अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना इकुकनोना खुरुमजरी ngasiso nungairaba phunga wari ama mihamgi damakta puduna lakchari wari asigi mamingna Minai na Ningthou Otpa wari asibu ibirakpana Athouba Meetei hojik wari asi haujaraklage mayam punna taminarasi Ningthou gi konungni sinmi singna konung thugairibadu sinmi amana tari chenja pamudra khangdeni asuk phajakraba masu sibo अतोप अममु तैनेदना कोनुंगी फक्लांगसे लोइना थुगाय हलिबसिबो निपा अमना अखोइददि फत्रो सिसे अखोइगिदि थबक फंगलिबसिदि अखोइना फंगबदि खजिक्तनि ता अदुगा कोनुंगसिदा सिजोक सिजिन सेमदोक सेमजिन चंगलिबा ममसिना लैता लाइरसिंगी मतेंग तौबिरबदि निपा अमना मसाय मसाय मरलनि मया मोइसिंगदो थबक सुरिङै कोनुंग मनुंगदा नुपी अमा जगोइ कन्ना सारी निपा अमना पुंग थिल्लगा सिनमी अमना फक्लांगदु थुगाय थुगायदुना मयाम ngahakta pothasiro haitha pothasu laklamne राजकुमारी की जगोइ सि येंगना हाइथा पोथा से साथोलसी सिनमी सिंगदो हाइथा पोथा चाना चाना राजकुमारी न जगोइ सारिबा दु येंगलगा तानसु थारी मोय अमा अनिदो चाबा याबा खरा साइना साइना तयाल कोबना हा अमना ओ नुंगाइतिदा निपा सिगी मतौसे Ningthougi Minai ni haidunabo machanupi khongya sifo hek taithokhalida adu boidi phana leitrabasu asumna di Minai oiraga lairabi imadi yoklohe nipa amana ibungo migi sinphamni aikhoina Ningthougi lukhak chagum sengde hakchang namde makhong chamde haibagi wani thabak suriba aikhoi loinamak Minai ngaktani ne konung manung da Rajkumari na Minai nupa juda khopak na thakiba thabak suba singdu da urami Rajkumari na Minai duda nangna aise nangi imungi mine khanbra ha Minai gi wangango aingon nolo Minai gi thabak su adu na tabida sida lairabade haidana doroda torokano nang Minai ne Minai du mayam gi mamangda ikai mandana kaplami pungyei bani pa ahaldu Minai du da yam nungai tana yenglami Minai eduna Rajkumari da ai bum tangak piu ibema kaida Rajkumari kauni ngonda Rajkumari duna Minai duda khompak du thangkatlaga mamai da kaurami Minai do ikai phirup khumlami mapi tana kaplami mayam mamangda tayaldi Rajkumari gi mawung adu ubada saubagi ngamkhai lekhidre aduga tayaldo Minai nupa du da yenglaga kaplami nongale ayuk angan bani tayalgi खुलदनी तयालगी ममाना तयालदा इबुंगो आई असीबा हंगबा चटलुगे नंग थबक चलुरनु मोइगी असीबगी थौरम खरा यावननबा तयालदो ममाइदा कुबलिबा फीदो हाइदोकलगा कना शिरगे मा निंगथौगीदा मिनाय ओइबा इनावगी मयामबा तोंबदो ngarang thori yalaga sirame adubu sungu udabaniना kapningbadi kaya फाउद्रे इसु तयालदो ngakna इनावगी मयामबा लेब्रा हाइसिमा लै कैनो चही फना हाइरे तोंबना निंगथौगीदा लेरकपा नंगना पिक्ट्रु पिक्लिङैदगी लेख्रबनी मादि कोनुंग अदुदा आई फाउबा मसक काउरे दैबुंग ए मादि कैगी सिरिबा Rajkumari na khara ngang cheiba datana mamai juda khongpak na kaubiba male maya mamang duda tayaldo magi khutum madu tasili aduga mama di yengi ima asi bahangbodo ibani chapminarasi tombagi yumdani tombagi mama do tayalgi mama gi manakta kaplaga phamle tombagi mama tamubina asukuina leibase madi moibu imungkumda khanjabani adubu moinadi isabu Minai ne itna alum kalle adu ichadi thamoi chapbani ko ithamoi yap chamjabani tayaldu tuminna tombagi ku adu da yenglaga phamle somda Ningthou konungdani Ningthou na maharani da ma sire ai kaida waibanu mama maya mara manauni para ma Minai amuk ohilaga loire kaino adu gibo maharani na Ningthou mi amagi punsibu yam laina khanbiganu Tombana magi imung pubani madi aikhoibu magi imungumna khanjabani Ningthou hai Minai de Ningthougi imungbu magi imung manung oina khalanba yabro mama Minai mana icha nupu bu hekta dorodara hekta tausinba yabra ba
यादे हाइबा माना लेबाक मयाम दा खंगलिबसे मसी यामना फरबनी राजकुमारी सु ngसाइदगी ममागा मपागगी मनाक्ता हई खरा मकु खोक खोक्तना चारगा फमले महारानी दो मचानुपी दा साउना येंगली राजकुमारी सु थवा इसा सादना लफोई सेम कोमला सिंह अदो साइरगा मरुदो फमांगदा कामथोकले निंगथौगी मी अमा लेखिद्रबा तोंबगी युमदा लाक्लमी अथुम हाउ सनालुपा खरसु लानमी खरना सगोल थौदुना गधादा हापलगा गधादो होइरगा पुरकले निंगथौगी वंगांगलोय अहलदो लेखिद्रबा तोंबगी युमदा गधादो चिंगलगा चंगलई लानमी सिंगसो गधागी मतुंग इनरकले सोमदा तमुबीगी युमदा तयाल सु फमले तोंबगी मनाव निपा इनाउदी मंगको थोकपा चटकी ममा तमुबीदो फिंगौ सेटलगा फमेलदा थारिबा फी अंगौबा कुप्पा फक मनाकदुदा फमले तमुबीना तयालदा कना कनानो लाक्लिबसिना इबुंगो तयाल नंग अमुक्ता येंगो तयालना इदोमजा नंग वाम ता ngalakano aina ngangba khumba khudima hoi hoi da hayo hoi hoi nadomcha wa nganglaroi moida tayaldu chanakliba singaduda yam warauba manba mi yengama yenglaga phamle ningthaugi ahaldu sumangda leplaga nungyaina ichagi pause yam nungai tibema lanmising gadhadu chingsilo aduga chana thakna naba potsingdo mangolda tham sana khaw macha amasu yaurokpani nongyaidu wa ngangbada mana lawna naba hodnari minungsi chawba sarai wa yamna khangba sarai sana kharasina aina ningthauda haibadagi aina hairadi yare haidana ta nongyaina sinbabu haidana ne sana kharase aigi dagi pihalakpani aina ningthauda hairaga sese ibema ibungo sese sanasi tayalna yare yare sida dum thambiyo khura lanmisa sanado sida thamo tham aduga ningthauda aina yam phajaba wafam amasu haudoklambani aina haudokpa wa amata ningthau mana hikthokpa ngamaja nateda tayaldu saurapna kari wano khuragi kanagadaba wado nate nogi kanagadaba wani ni ibungo bu ibemagi kana airo thauri alaga sikraba ningthaugi minai dugi manau ni pani lanmi amada nipana hasidi phasana sauri ni ta gadagi thauri paiba lanmi amana phasana sauri ningthauna khautak chaba nongyai da khon kan mangam baibase na hasina ahan mani ta na hasi lairui dawri khali boidi mayamba sibagi ningam da ba ma dile hori na hasigi miche nongyai na sumdawani bema leikhidraba ichadugi mahut sinba thabak ama aina ningthauda hairaga ningthaugi konungi minai aikhoi to magi mahut sinba minai ema ibemagi angang amana tamubina kariya minai haiba tayalna tamubigi makhuda du pairaga hoi ai ningthaugi minai oigi Yamana babjaba minai gi senfam do aina mo sinjagi khura tamubina tapna ibungo tayal nongyaina nungari yam nungari ibungo gi pakhumsi adudi leikhidraba ibungo minai sigi sorat loibaga ibungo nang kunung de hekta lakpiru ningthau konungi minai oiba nongyai do gadha da chinglaga thokre tamubina tayalda ibungo idhomcha ki tayal nangi phirep tubu idhomcha numito aigi mina uhawi yamba bu Rajkumari na yamba gi maida khongpak kauba ha kari haibe ibungo nang uhawi haiba hoi domcha ai yamba gi laman khubla ki yengui domcha ningthau konung mathakang ongi yengui domcha tombagi sarat loikre tayal do ningthau konung da lengkre aduga leikhidraba tombagi manau nipa inaudi mama da kanna sauri inauna imagi se yam thina soi he ima yamagi mahud aina silawdo natro thabak to tamubina hey aina icha animak migi minai oi helaga thauri loina yalaga siandau na tine aina adudi ibani di hojikari suruga saduriba haima aikhoi di yamana thakpani
Khong khut pali base, chak sana na ba khak na tine. Thabak sun na ba ni pali base. Minai na taba thabak ama tawraga sen talo. Ai su Minai na taba thabak ama suraga khut su man tan ki. Nayam bana Minai oiraga nang na sa do bana tine. Dayal gi mama Lukhrabi do lai. Lukhrabi numit laina. Tamubiya, ibungo gi pawga lakpra ina. Ai di yamna pakhali ni tamubi nang bo. Inaw mana. Mabo, ai khoi ta dana Minai oiba asuk yamna pami se kai gi noi mabo. Khan ge harisu lanmi oiba pami haibi yai. Ningthou gi atoppa thabak mayam amasu leiri. Hi honana ba sagol irujana na ba nga yuk na ba napi phana na ba chakhung gi thabak. Aduga Minai oini na Minai oiba chakri dubu. Tamubina. Hey, wa pangang da ngang nang. Nanggumba nasai kita khanba mina tine na yambo. Isia, ibungo na ko makanda pau hek haijarak lani da. Numidang chak chakrasi. Lukhrabi ngakta hekta tayum thang na basi. Ningthou konung dani. Rajkumari tu chang na I. Tayal tu konung manung da wai tayri. Rajkumari na tayal da. Hey, Minai! Nang thabak to loisilo. Ai jagoi tam gadore. Thuna kang haloi sing do. Tayal na. Hoi hoi Rajkumari. Ngahaki matung ni Rajkumari do konung mayai da jagoi kan na sari. Tayal do mapal da sumjat sitlingai Ningthou tu thoglai. Ningthou na. Tabra Minai. Nang adu loiraga lanmi singi chana na ba chak thongna na ba sing do khaidoklam. Oh hoi Ningthou. Tayal do sing khairingai Rajkumari na Tayal do kaurai. Rajkumari du jagoi saba loiri. Rajkumari do Tayal na makhong chambiri khuding da. Rajkumari na. Nang thabak yam phai. Ising asaba na aigi khong chambi base nang na ahan mani Minai. Nang konung sigi Minai oina adum legadabani. Hoi Rajkumari. Matam khara hokri nong mani Tayal do Ningthou gi manakta lepli. Maharani su phamli. Rajkumari su phamlaga haimaku khoklaga chari. Ningthou na Tayal da. Nangi khusuman aina matik chana pigani. Adubu nang aikhoi gi migadi naksina na wari saba khotpa tawganu. Nang aikhoi gi Minai ni. Nangi thabak lu heli. Minai nang aina khoida boyre. Maharani do Ningthou da sauna yengli. Tayal na. Hoi Ningthou. Maharani na. Ibungo chakti nangi kada chaw ko adum nabuk than na chaw. Rajkumari do angur do thamlaga. Kaino ima. Minai di Minai gi sapham chagadabani. Minai gi chakthapam ka chinda. Haudong gi chakthapam da. Hey, nang khupak na thage ha. Masung pang nai da basaradana. Ningthou na. Ibungo Minai. Nang thokro yare. Na thau apa to dawjaruro. Tayal da thokri. Ningthou na Maharani da. Karino mama. Nang na ngasi Minai sigi mamang na tawri base. Ha? Nang na adum na tawraga Minai sina na chanu pisi usitkadra ba. Yare Ningthou. Ngasi na pa na chana tawri base. Masigi mahai nongmadi soidana phanglakani noi. Nongma Ningthou gi konung da atoppa leibaki Ningthou ama laklami. Ningthou adugi machani pa amasu yaurami. Aduga Ningthou dugi Thaugal Tayal na tawrami. Ningthou gi leifam chapam khudimak Tayal na sillanglami. Hauzik atoppa leibaki Ningthou chingkhu badu somgi Ningthou ga konung manung da koina chattuna wari sari. Tayal do Ningthou ani gi matung inari. Chaba thakpa yaba kharaga Ningthou ani na chananaba du puraga. Ningthou singkhubana Ningthou thangjambada. Itawbiya. Chatpasisu adum waini ha. Ningthou thangjambana. Itaw. Phasida ngak phamsi. Taribra Minai. Chana thaknanabado phasida tham. Hoi Ningthou. Ningthou chingkhu do Ningthou thangjambada ngakna yenglaga Tayalda muk yenglaga. Minai haiba. Hai tawbiya. Angang si Minai ni. Hoi tawbi. Phamsi. Chingkhu do Tayalda nungaitana yengi. Tayaldo chingkhu da yam chamba momon minok amaga loinani yenglaga nokchei. Chingkhu su Tayalda minungsi minok ama yenglaga nokdamlaga Ningthou thangjambada. Luhongbasi thujin sini taw. Ningthou thangjambana. Aidi Minai amu laki taw. Icha nupi gi makhong makhu chamnanaba Minai ni. Aino lakadori bisi taw. Minai heba.
Itao Jingkhuna lana khanbigado. Chakumgi pone khandupiyu Minaido. Itao bia. Wafamdo kona khanarasi. Luhongbagi wafamse hana khanakisi. Ado itao. Aidi itao gi lebakse khara koithokningli. Ha. Kari khaligi ha itao bia. Koigedabani itao. Icha nupiga loinaraga koiba chalhange. Acha athaksingse apaisi itao bi. Nonganbaga Ningthou Jingkhudu Majanipa Achanbaga loinana Rajkumarina Phajaba mafamsing Sagol Dolaida koiba pubiri. Aduga Dayalna Sagol Dolaigi maningda yam tonna naphallaga tunghalli. Arapa phajaba mafam amagi lampaka madani. Ningthou Jingkhugi Majanipa Achanbasu nupigi maongda famli. Aduga Achanbadu nupi sabigi maongda marai kolapna. Aikhoigi lamna kaisu hende Noigi lebak gi phajabase Rajkumari. Oi mau babu asida sajik sari basagol angobase yam phajai haibane me noibo. Rajkumari leizado achanbada yam thina ngakne yenglaga. Koino mai mongsidia. Ningthou Jingkhuna aina yumda phana kanna di semdoklaga purakpani. Adubu ibunga Nang wangangano. Sana base tumina dum charagi. Rajkumari laijado matomda. Sidi yam thiaina johe idea. Tanjadu da jailang thang paiba naha chamamuk moigi manakta changi aduga naha amana. Hey, swasida horen chakai khokai baga toram laba. Noi loina chai chare khang. Amop basing nayada namdobani. Rajkumari do kharaga sauningna leibaga Rajkumari ni nipaduda. Hey, noi nang angli dukanadano. Ha, ai sekanano khangbro. Naha singdo huptuna mukjang na Achan madu mapada kolaga peri peri phamli. Jingkhuna naha singduda. Ibungo sa, ibimase Rajkumari ni. Lebak asigi Ningthou gi machanupi. Aduga aina thangnaba lebak ki Ningthou ni. Ningthou Jingkhuba. Hey, phagi yam ta halakano halna. Kumai haraugi Ningthou Rajkumari saruraga sida chakhaiba lairo. Ha. Rajkumari kaina. Noi loida phuro haibro. Rajkumari na nipaduda khudombi singlaga. Nang ai risibaga cherak pigani. Leibak amagi Rajkumari amada atuk usit thawoidaba. Noi. Asanbado mapada kolaga. Babung ai dam kisai haibani. Nipamana. Kariyaba. Rajkumari kaidana. Masi chaishina ai. Nipaduna chaidu Rajkumari laijada kangi hek tobaga nipadu gi thajil mapada yamna phajaraba khongpak ama yam thuna chepna phaina nakaldagi kausilai. Nipadu gi thajildu khongnamduna pop set haiki. Nipadu gi thajildu upul banglauna karaga suppaga paithoki. Moiga lakminaba singi marakaduda. Rajkumari do khongpak tu da yenglubada khongpak tu tayal gi manakta tapna thangjinki wanglapna. Naha mayam do huptana sensilai tayal tamna. Mikub amagi tungda naha chama mukto Rajkumari gi manakta gi onthokpa phibam amada suppa sanba tawduna amuk loina paithoknaki. Upul nusit bang karaga. Achan manna Rajkumari laijada. Noigi Minai sidi yam ngok haiwani aidi Rajkumari nangbo. Rajkumari do tayalda mamit tu langthoklaga yenglaga dum lairi. Mikub amagi matungdani tayal na miyoi singdo Rajkumari gi mamangda maung maril yam tana khongna da thangkatlaga setsa tawduna leidana tha duna yam laina phokibatu. Na chama mukto lampakaduda phadi segaibagumna ta duna leibadu. Rajkumari do maya du karapna tayalda yenglaga dum daikri. Tayaldo Rajkumari gi manakta Makuttu kantholaga changlai aduga Ningthou Jingkhubada. Hananaba tawrashire Ningthou. Ningthou Jingkhuna tayalda yam ngakna. Ha, hoi, chasi. Tayaldo Rajkumari da kaubo phau kaude konungda punna halai amu. Konungda halakpagi lambida su tayaldo sagol dolai maningda naplaga dumtongnaga halai. Rajkumari laijado tayalda amuk leithoklaga yenglai. Tayalsu magi thopa mamaido khawang leidana yenglaga naplei. Rajkumari do matomda khali. Haksibu kanano. Asuk thungna leiba.
माना करिगी कोनुंगी मिनाई ओइबदा हराउना यारिबा कोनुंगदा निंगथौ चिंखुदु तयालना मखोइबु कलकपगी वारी लिरि मतम मदुदा निंगथौ थांजंबगी मनाक्ता कनासु लैते निंगथौ थांजंबदु मतोमता याम कलक खोइसाउनना इकाई खेदा इमाक ओइगदबा सिगी ममांगदा इताउ निंगथौ आई मफमदुदा चटलगा खुंजासिंग अदुगा वारी साके तसेंगना लेबाक अमगी निंगथौगी मचानुपीदा राजकुमारीदा अदुक थवई उसितबा मदुगी चेरा मोय सोइदना फंगनी निंगथौ चिंखुना अदुनिने इताउ आइसु लेबाक अमगी निंगथौरी अदुगा मोइना तौरक्लिबा मोंगदुदी इताउसे लेबाकसिगी निंगथौनि हाइरगसु लेबाकसिगी खुंजासिंगना मसक फावबा खंगदबा यावबा मारिने लेबाक चाउ तौरेनि इताउ मोइदे निंगथौ मसक खंग्रिबदि निंगथौ मसक ताकपा तारेदना नोमा हौख्रे सोमदा राजकुमारीदो तयालना कोनुंग मनुंग वाइतैबदो मथक्तगी येंगले राजकुमारी लाइजदो तयालगी पुंबुम ताबा पाम्बो मदुदा मिताना येंगले मागी मतिक मथौना अदुनरा करिनो येंगलुबा मफम खुदिंग मगुल लोइना लाइरि महाक्सी येंगो मागी पुंबुम ताबा पाम्बो नुंसागी मफैमुक चावबा फाइगल लेरुंग तेन मानबा थबाक अनिगी ममी तेलपना कक्पा समलांगसिगी नाकलदा तारकलिबा अफन बलेंगजुमगी पाम्बो मरु अराइबा मिनते महाक्सी मिकुप अमदा मियोय चामा मिटना कुपदा याम लाइना फुबा थबक तौबना मचो ओंथोकना तारिबा सीमा वाथे सोइरे हाइनिंगाइ तकनिंगाइ लेते साउफम लेते माना हाना खंगना थबक खुमंग साउसिले मिपुम खुदिमक लोइना पेलाले राजकुमारी दो इथक इरंग अमदा मिनाई तयाल की मनाक्ता तपना मुमोन नुकना कुमथरई इसिंगसिदा तुसिनगे अदुगा माना हगुलहनगे मा आई दुरे आई बोंगता मिनाई तंजादुदा निंगथौ चिंखुदो तयाल की मनाक्ता चंगई राजकुमारी दो लैमाइदा सल्लगा तारगा लेरे चिंखुना तयालदा हई इबुंगो नोइगी निंगथौदो ngaraangi mafam aduda lanmi khara chakhrene noibo law aikhoi anisu matung amuk teinarusila tanjadu da maharani senthore kari haiba ining thau kaidore haibano ningthau chengkhu na maharani da ngarang thoki bising adu wari liri somda ningthau thangjambana achan badu supuraga chatlerame moi ani do sagol da laida tongle ningthau thangjambana achan bada ngashidi aigisu imak nu palleri khanganki आइगेसु अतोप लेबाका ngai shen gi mari le lebak amagi ning thoga ngai shen oiri michang chawi khanganki hai sago do kan thawni noibo sago ka do makong thangala ga khungulu ne sago thawba nangbo I he sago lan mi singsina hingat na loina thawkhre ne nangbo achan bado ki da basana adoi kuba wari oina tapna saraga ensang chara mapiramaga halakse haidi ining thau hoidi miyamgi nina madu yaroi lebak amagi ningthau amagi machani pada adugumba thong utpa aida makhoi singdo akpa cherak loina piramgani khuladuma akpa cherak loina pigani aina ikubo manarunuda adum liamna wari sasi kaigi sadoriba nang kanano ai kanano isa nupi kanano mapa kanano loina taklamgudabani ngasidi lebak amagi mitunglen amada usit thawoida utpa iya hai sago do makho thagalaga khong dana thawne sago thawba nangbo ningthau la adi mawong maril khara tana changsire noiboibo konungda tayalna ningthau chingkhu da tapna iningthau ai di minai gi thaba khakta tawjage राजकुमारी दु लैमाइदा फमना तयालगे पाखुम मदुना राजकुमारी लाइजगी थमोय काइहेलमी राजकुमारीना इबुंगो नोइबो इनिंगथौगी मतुंग अमुक्ता इनौबा मफमदो इनिंगथौबु सुंया यादबा खुंगंगनि मदुगिसु थवोइना तौरपोइरंबसु याय मोइना नोइदा निंगथौ चिंखुना इबुंगो आइगे चानुपा सिंग फावबा खाइबा ngamdabasु इनिंगथौ थांजंबना चटपदा पुखरे मोइबु नंगना अमुक्ता कल्लुबा आई इचाकी खोंग पाइदुन हाइजरे राजकुमारी दो मतोमता
नुपीदा मकोई होबा मामे मचा नुपादो ठेक्तोकलगा फम्बा नचा नुपादो यारे मा कनबगी वा ओइरदी पोथारो तयालना निंगथौ चिंखुदा अइदी मिनाइनि निंगथौ मिनाइ ओइना दुम लेजगे मयाम वारोबिरोय तयालदु मयामदुदा मखुत अनिदु लोइनना खुरुमलमलगा चंख्रे सोमदा खुंजा मयामददी निंगथौगी हेना उसित थवोइदबा वंगांग संगांग अमदि नुपी मानबा अमसु पुरगा लाकबादुदा निंगथौगी लानमी चामा मुक्तुगा निंगथौगा पुन्ना मोइ लिसिंग तरा मुक्तुना फुबदा निंगथौगा अचानबगदी सरित सरा खरा खरा हाइबा लानमी सिंगना निंगथौदु चै फजना चारबा मतुंग उचिना चिना सतो हौरे अदुबु लानमी सिंग अदुदी सीबा चंगबा फावबा यावखै खुंजा सिंगना फुबिरे याम थीना लानमी कुंठा मुक्सु मयामना फुबदा सिरे नुमिदांग वाइरम लानमी खरन निंगथौगा अचानबगदो कोनुंगदा सिरुम नारुम सगोलदा लाइदा हापलगा पुरकली मयामदु निंगथौगे मनाकता हुपतुना चेंसिनै राजकुमारी सो मपागी मनाकता कप्पगा चेंसिले महारानी सो निंगथौगी मनाकता चेंसिले निंगथौ सिंखु सो अचानबेगी मनाकता चेंसिले अदुबु तयालदे माग मिनाइनि खंदोकलगा मागी तोकफम थोकपा थबकदुम तौरगा लेरी राजकुमारी दो मपागी सोक्लबा फिबम मदु उबदा मिनाइ तयालदा याम वारौना कपलगा येंगले नुमित खरनी हौख्रे नोंगमनी निंगथौ थांजमबदु ममाइ ममित मखो मखुत्तु फिबम सोकना फिंगौना येतलगा मखुत्तु फीना मंगक्ता यालगा मखोंगदुना टेप चपलगा मागी निंगथौगी संगाइदा तुमिना फमले अचानबदी मंगक्ता सोकपना वा फावबा ngang ngamda मंत्री सिंह फमनाइबा सिंगी नाकंदा मासु ममाइ ममित पुल्लगा मखोंग मखुत फीना यालगा फमले राजकुमारी लाइजदो मपा निंगथौगी मनाकता फमलंबदगी लेपखटलगा तिनबिरिबा ख्वाइ पुमनमक राजकुमारी लाइजना इकुकनोना खुरुमजरी ngasi aina kaujariba mifam asida मंत्री amadi konung asida leiriba miyoi amata watana konung asigi minai phawba chithadana mafam asida yawgadabani मंत्री amana chithaba yaroi aigi wa tagadabani somda tayalgi manakta lanmi amalai taribra minai राजकुमारी ना निंगथौ मिफम दा कौरी konung da leiba mi amata chithaba yaroi hai तयालदो लानमीदुगी मतुंग इल्लगा लागले राजकुमारी दो तयाल हेक उबगा लाइजदो तयालदा वरौना इकाइनु सियानना येंगलई राजकुमारी लाइजसु मसक मतौदा लाइना पोकपा मचानी हाइदना औबा खुदिमक लक्नरिबा राजकुमारी नि मदुगी नापलसु वांगलिबा राजकुमारी लाइजनी तयालदो इमोट मोटना मरेंग जुमदा फदी मयालगा राजकुमारी दा मिनम्बा मिजेंग अमगा लोइनना येंगले महारानी दे मागी कादा तौफम खंगदना मचानुपीगी फिरेब अदुबु पामदना मतोमता लेहौरी मागी कादा राजकुमारी दो मपादे येंगलगा मखौ पोंगना लाउरई तिनबिरी बमया हंदकी थौदोकसे आई मचा अमा ओइना थमो याम थीना सोए आइगी इपादा निंगथौ ओइबा लेबाकसिदा इपाना चंगबा यादबा मफम हाइबसे आइगी माइथीबनी निंगथौगी माइथीबनी लेबाकसिगी इकाइनिंगाइनी अदुना खुल अदुदा चंगदुना इपागी लमन खुंबा ngamba खुल अदुबु वारकपा ngamba लुचिंगबा मियोय अदो आइगी नुपा आइगी इपुरोय बोयना खनगनी आई महाका लुहुंगनी राजकुमारी दो तयालदा साउना मु केंगलगा फमखी तयासु राजकुमारी दा थमोइदगी फावरकपा नुसी इहुलगी मीटिंग अमा लोइनना येंगले तयालदी ngahangi थौदोकतु दा राजकुमारी ना महाकपु अपाम नुसिख्रे हाइबा खंगख्रबनी मदुगी दमकता राजकुमारी ना तयालदा सिंगनबा कोनुंगी मिफमनी हाइबा तयालना खंगी निंगथौ चिंखुदु मचानिपा अचानबगी मखुत्तु पाइरगा इबुंगा राजकुमारी से साउरेनि नंबा अचानबदु तपना बाजिया राजकुमारी की कुमाई लोइरगा मागी लुहोंबा यावरगा हलसी बाजी निंगथौ चिंखुदु मचानिपादा कोलगा कपचे अयु अंगनबनी तयादो कोनुंग मनुंगी वाइते बलोइरबा मतुंग मयामना चाबा कोलिक सिंगदो मपालदा फेंगलिंगै मसा मऊ फबा निपा खरा कोनुंग मनुंगदा मुक्तना फल्लगा चंखी अदुगा तयालदा येंगलगा मतुलगसु कापसिलमी तयालजो कोन मयामदो फेंगना फेंगना करीबु चारपनो मतिंग कापसिलमीने मोइगिसे ngaraंगी राजकुमारी की कुमाई हराउगी थौरमदो यावबला पमाल लानमी अमा तयालगी मनाकता चंगने ताब्रा मिनाय राजकुमारी ना मनुंग कौरी
Tayaldo wangangdi makutu phadida tethuklaga lanmige matungda tapna inaki. Hauzik Tayaldo konung manunggi machi amada lepli. Ningthau thangjamasu phi anguba mayamadu yetlaga tumina phamle. Rajkumari na magi mamangda lepliba masamo phareba miyoi singa duda. Matam yamna lawba yade. Ipana na ba phajingai ipagi laman khumanga mami duda aina kundo hukani. Tayaldo Rajkumari gi wadu tu kitang di chungi adubu Rajkumari gi wadu taraga tumina dum lepli. Masa phabani pa amana mathabakta thillaga. Kundo lingamu Rajkumari. Loina hatoklaga Ningthau gi mamangda mangaksam singdo kakke. Masa phabani pa amana amu. Kundo di ai gi lingamu Rajkumari. Khun pak tu ma ut ol halmaga ai nang lawba lake. Nepa mayam do Rajkumari da magi wajau singa do ngangnari. Rajkumari do Tayalda singna na yengnamlaga changkri. Nongan baga lanmi ama konung da hottana lauraga chinsilai. Tayasu chawraba konung do waisit sengli. Rajkumari do mamaga tholai. Lanmi do na. Rajkumari, garangi nupa sing do kuja sing na hatokri. Maharani do makok do pairaga phamthaki. Tayaldo lanmi do da waitai na taina yenglaga. Rajkumari do Tayalda yenglaga. Tabra lanmi, atopa mi amuk thau. Ngarang miyoi lising ama laklambani. Moi chaba thazilo. Phani Rajkumari. Rajkumari do Tayalda yenglaga. Konung sisu mithibong mitamba ngakta ngarebra khangdi. Ipagi thaudokse kalak penba yaurabra khangdi. Tabra ibung Tayal. Rajkumari na Tayalda Minai na tabida ibung haina kaurakpa duda Mama Maharani su swai launa hawgalai. Tayaldo Rajkumari da mapukning nungsina yenglaga. Takpiyo Rajkumari. Rajkumari kaurakano atopa kauro. Ima pabungi manakta sangsi. Yare nahak pabungi manakta hidak puraga thuna lao. Ima changasi. Maharani ga Rajkumari ga do Ningthau gi manakta phamungda punna phamle. Maharani do machanupi da momonok na yenglaga Ningthau gi makhong anaba do tap launa melai. Ningthau do khanglaw lawri. Oi ma ai sire nang me meli bado ai anaba de ni ne ai nang ba. Rajkumari gi mama do khangprik khangna khangnong nok thorai. Haduga Rajkumari da thongjalda kanagumba ama lakpra mu yenglaga. Babung kita purani. Ningthau na. Amaiba anoba musilibro hai bema. Maharani na. Amaiba sile haibena tiye Ningthau pukangba lingjum chup. Hidak purani haibani. Oh, haidi iphat phataba sida. Amaiba muk silibra sini. Saruni na masung kaya tiyabano khangde. Is Thongjinda lanmi amana Rajkumari da. Rajkumari, Minai se changhalaura. Rajkumari tu phinglapna. He, ngasidagi konung sida madugi wahaido aigi nakon tahalakano. Ngakpigani Rajkumari. Iyamba lingsinbiyo. Ningthau di Rajkumari da mayadu yena ising khaurangbagi maya karaga yembagumna yenlaga leri. Maharani na Tayalda noklaga. Ibungo, lao. Kari mata koi baya deko. Nahak na itanupi bukalakpani. Rajkumari na. Yare ima. Ason ba ani ahum puraga aibu hekta kalle hai bayara. Migan mahibase. Ningthau bo ngak sen magammaduni. Akan mahibase. Mapa Ningthau na. Ha. Konung da Minai heba wahai se. Sizinaba thingi haiba. Babo. Nangi saingonda singnari ro. Ha. Hey. Sinaba na tinya, sumhangbani. Ibungo, adumaina lepaga legano. Karai, hidak si phamusida thamu. Aduga napa Ningthau gi anaba si nahakna hidak khara tairamu. Rajkumari dudi Tayalda waro mityeng adum yengli. Ningthau na. Ha, napa Ningthau haiba. Adu Minai. Soire. Ai siba tari ichaki khutta. Adu ibungo, nangi na kuto muat prahana mukti yenguko. Machanupi laisana.
Pabung, nang na khong se amuk thidi uro ha. Hai, mi na phagi tawraga masidi ba sogan kibasina. Ai, ibungo, ai wadi am ngangnaroi. Nachanupi ga namaga na haribase amuk to. Nadrabadi ai sei amuk thudi kibatare. Tayaldu Rajkumari da yam ikai hangoina kina yenglamlaga Ningthou gi phangungda hangoina phamthai. Rajkumari du Tayalda yengbo yengdaboy mamitu ichoi choi. Maharani do machanupi gi matau du tumina nokli. Tayal gi singli thokna ngorok ngoba mating ka ba makhut khudang duna Ningthou gi makhong du tapna hidak terambadagi Tayalna Ningthou gi sharu madi sembiram dramaibana Ima Maharani. Wahi do hairaga Tayalna Ningthou gi oigi khungchepki saru ama prok launa hapsinki. Ningthou ga Rajkumari ga Maharani ga do makhol do tahawi. Ningthou do khangnaw lawrai. Hai khong phare. Ai khong phare. Phare. Ningthou do khangchong chong khalaga phana koina lengba yaru draba makhong ado pangleng da lenglaga nokle Ningthou do. Rajkumari laise do mapagi mataw do da haraw mandana madi soidena Tayal da songsilaga konchelure. Ningthou na ana ba mi da kondo bana troibe ma. Rajkumari do Tayal do khangtha thadore. Ikai na tuminna phamlaga topam khangdana lekre. Aduga mapada tapna mu kolaga. Ima akhoi papung na ba phare. Maharani do Tayal da noklaga yenglubada Tayal di mamittu langthoklaga karai da no khangdei mari yenglaga leiribado. Mirang mahum daga sumali yenglibado. Somda chingkhu do machanipa achanbaga phamlaga achanbado apom mama mai do pairaga. Bhajiya Ningthou gi anaba phatri phauti magi manakta changki roisi. Magi se anaba khangbada nopam yaure. Hoi aisu kibam yaure magi mongchi. Somda Ningthou gi phana koina ngaksamda phina yalaga leiramba makhut oiduso Tayalna hidak teirega karam kanda semkibano khangde. Tayalna yaliba phido loktoklaga moina layengba loina soibagini Ningthou khutse pambo maru tekpa nate nanthokpani aina pansinjakhrabani hojik Ningthou mahusagumna lengbo otpa yarani. Ningthou do khut oido haiphet lenglaga Ningthou Tayalda ngakna yenglaga ibungo nangbu kanano leikhidreba ibungo dugi asingba manaw ni para mahakti yamna pangna chamjabani adubu nahakti makhoigi imanti yam khetnai. Rajkumari laizadi Tayalda yam chakna yenlaga phamli. Maharani so Tayalda khoidana noklaga yengjari. Tayalna Ningthou adudi nanai amu chachakragi. Tayalna Rajkumari bu thairaga thokibada Rajkumari na Tayal gi makhuta haiphet lamaga thengki. Tayal gi thamoidu jinglaw hale laizana. Somda Tayal gi mamadi machanipa gi mawa mapaw amata tadaba duda mipaiba pokle. Adubu tamubidi Tayal gi magun khangbadina tamubina numitlaibu them dana thamle. Tamubina numitlaida asingba ichani Tayal do iche. Isagi laman khumdana de ma konungdagi halak loyendana wasak lamani engonda iche. Adubu ichati udaba yamna kuhire ni tamubi nangbo. Ai ichabu yamna uningi tamubi. Nongmatu oirabasu konungda chatsi inaw. Ichea ai khoina konungda chatpagi mahut Ningthouna makhongna thongna mafam asida lakhangadawbani. Inawdo yena khadagi uchek ama yalaga nauri ama pairaga phaudorai. Inawna Minai haishidi mapugi ayaba yaudana sor phabu honba yaba nati imabo. Laibak thiradi Ningthouna Tayaldo kaisum changda damsillaga olambra su khangde. Nayamagi laman khumba lakpa nangadana. Numitlaidu pakhatna. Oi makirani hairisibo hata mubia. Ichea sangi mabukta yauba sanaubu laba amomnedana mara yetpa ngamba chani pani. Mana ngangba walauba yaba nati. Uchek hadaga chaba minabu migi kari aphaba ngangdeno ichea. Lao inkhone yensang malusi iche. Ningthou konungdani. Ningthou jingkhudo machanipaga nungsa yairi. Tayalna nupi manba achanbagi atek akai makhong makhutto loina sembidana chaisu pairaga chatpadi ngamle achanbadu. Achanbadu chaisu do pairaga phamle. Achanbana mapa Ningthouda. Bhajiya
Kaigino moina aingonda hena puratlisibwa. Jingkhuna tapna. Moina nangdo nupini dana khaluraga nupa oirambagi hena saukhidana hena purak poiramni. Adudi bajiya ai nupa ola sira. Nangmu nupa natro haisia. Akhoi baji sia wakhal yam tade. Ai asai phauda tapna chatke. Chalo chalo. Shibo isa nupani hai phauba haina salaktre. Ningthou thangjambadu machanupi laijaga maharaniga punna phamungda phamli. Ningthouna yare ai yamna chachinba yadri. Ai se lengdamnina tummangam leibeba. Laphosini pharak yam tadoribse aingonda. Mama tari Ningthou. Aikhoi ahum khak leibasida nangsu nong phadokso moi mapa kaido kora udana mama. Hoi tari moi mapa. Hoi ne si oyadi itai nau malidana sia. Laijana noi di ikai yam khangde na. Hei nang adu hainu ni bema itai nau natro nama sibo. Itau Ningthou jingkhudi irang thopa numitagi ukhidre ne ha mama. Moibo mayumda ninglaba jala. Maharanina Ibungo tayalna atekpa saru sayangdo loina sembikrabani. Atekpaduna saru nanthokpanedana semlamlaba amaibado madu chaidi phajana leirabani. Aduga saru nanthokpasina te edana wana tep chapamiba. Laijana moi mapa machado moini thokpa adum pangleida leibani. Moi wase thoko babo ai wa ma khali. Kari wa khalone ichana khali badubo. Toda aigi thabak changyangse wale ado khulduna babungbu kari ki yadribano. Mapa Ningthoudu maharani da yenglaga khuldu aigi lebakbu khopchilakpa atopa lebaki khunjaroi singdo aikhoi lebaki mi amata nati. Madugi dama khuladu aina aikhoi lebakta nama pansilaga thambani. Adubo khuldugi miyoi singdo yamna tamthiba miyoi ngaktani. Ngasi phauba lanmi amata changma ngamdri. Adudi babu khuldo aigi nupana warak chanba tare. Nangi nipa haidi kanano hai bema. Khuladubu khudum chanma ngamba nipado. Khunja singdubu warakpa ngamba nipado aigi nupani hakrabaduni. Somdaso khuladu Rajkumari pupamjaba thauna leiraba nipa kaya khuladu changkraga amata tholakidabagi pau Rajkumari na Ningthouna amadi maharani na toina tari. Tayasu konungda lakpa pau khunimak tari. Nongma Rajkumari do tayalna konunggi hakchik langpham mapalki napi ngakta hoba lampak macha amada phamlingai Rajkumari laijadu. Tayalgi manakta changlaktuna tayalgi manakta phamlari. Tayaldo Rajkumari gi manakta phambada tayaldo masado swai lawi. Rajkumari na tapna mili singa maheli khuludagi tholaktaba. Adubo aidi ipagi lamandi khumda yate. Aigi wasak amadi pandam hongloi. Laijadu tapna amu. Nang wasungangang laroidra. Nang wangang basumpambam da bamiro. Tayalgi mitu mamangda uriba laichiladu da yenglaga. Karigino nahakna dukyamna anam kalibadu Rajkumari. Rajkumari laijadu tayalna Rajkumari kaubadu sauri. Laijana Rajkumari kaurkano aigi ming kauro. Rajkumari gi ming kauba Minai egi itikna chade Rajkumari. Nangi se aikhoi ipa ichada haujisu singliro. Nayamba sunataba pokminaba sunataba dugi waruribra. Ai loina khangbajani. Nang nipa dugi bache manang nate haiba. Nang mogi karamata nate haiba pau ai loina laurabani. Aduga nang karamba mino haibaso noi khogi mina loina hairi. Natik nagunda nahaida lausingda lalongda pangal thaunada nang se kanano karino aina loina khanglabani. Nang araiba minate. Rajkumari namadu khangaga kari kanabano. Rajkumari do tumina lerambadagi khuldo atopa lebaktagi aikhoigi lebakta khopchilakpa yabna phattaba miyoi ngakta leiba khulni. Khuldugi wari ai loina khangi.
खुंजा सिंधु खुंजा अमत नते लानमी ngaktani अखोई के लेबाक असिसु खुदुम चननदब सेम सारिबा लानमी सिंगनि ओ अदुगा नंगदे अदु लोइदा खंगगा कइदौ लेरिबा अइदि मिनाइनि राजकुमारी नंग मिनाइ याम ओनिंब्रा हा नंग अदुदि नंग राजकुमारी लाइजना तयालगी ममाइदा याम नुंगसिना चुप्पी तयालदो तरंग मारंग चटली वाखलदो तयालदो राजकुमारी दा तरंग दे यंगलगा लै राजकुमारी लाइजना आई खुलदुदा इपागी लमन खुंबा चंगनदि आई हलकपा हलक्तबा आइना मिया ममांगदा वासक्तुना इपागी लमन खुमनि हाइदुना इखौ पोंखिबदा आई वासक्ति ngaklamgani आई हलकपा ngairamgaduna तयालदो लेबाकता थमलिबा लाइजगी मखुत्तो ताप लाउना हुमांग काना पाइखि लाइजगी सो मागी चोंगलिबा थमोइदो तयालगी थमोइदा सोखिबगुमना तौखि तयालना लाइजदु चेतना नंग चटपा यारोय हाइबगुमना नुसिना कोनसिनजे राजकुमारी सो तयालदा कोना कोना कपली नोंगालमदाइनि कोनुंगदा लानमी सिंगदो खा लाइ खंगदना लाउ लाउदना चेनरई अचान मदु मपादा कइदौबा यारोजानो बाजिया होइने मी यामना लांगिने नंग लेरम आई थोकलुगे ओंथोकपा निंगथौ अमगी ngaisen hek oisilुइदा आइसो अचान मना तपना ngaisen ओइररोद्रो बाजिया महारानी दो तयालगी मनाक्ता कप्पगा चेंसिलई आई तयाल लाइजदो सगोल थौरगा खुलदुदा चेंख्रेने लेरमद्रे तयाल दो वांगांगदे ओंथोक थुना कोनुंगदगी सगोल थंफम लोमदा मांगबा हाइबा मी अमगुमना चेंसिनखि निंगथौ थांजमबदु थोंजलदा लेपलगा होजुक मिट मांगदे लेपलंबदो मांख्रेने मसिबो मित्रंग सानबा जाला लाइबक थीबा राजकुमारी लाइजनी नोंगान फुंग तौरकपदुदा खुंजारोय सारगा लेरमलिबा लालमिसिंग अदुना राजकुमारी लाइजबु फारगा मोय मयामदु लाइजदा युमसिंदुना राजकुमारी की मसा सोकनबा कन्नो होटनरिंगै फत्तबा सिंगी लानमी अमा मोय मयाम मरकदुदा मथक्ता सुप्पगा फरा फरा ओलगा पाइसिलई मथक्ता पाइरक्लिबा लानमीदुगी मथबाक्ता सांगलबा ता अमसु फाउरिंगलिंगलई अदुगा मयाम मरकदुदा सुप्पगा तासिलई लानमीसिंग अदु वा लाउना चेंथोकनै राजकुमारी लाइजदु खक याम पाखतना सोर फुनम मखै हिंग हिक कपलगा मफी इसे सेगाइना तासिलगा फमलगा लेरंबादु यामना लापना लानमीगी फिजोल वातना सेपा मसा मऊ साथीना फरबा वांग चाउरबा तयालना लापना उइ तयालदो मनगंदा थंगपाक 10 मुक्सु याले ता 5 मुक्सु येपले येंगबदा मिटपुम थनथले मखुद अनिदा थंगपाक अममम सुपाइरी अदुगा फत्तबा लानमी 4 मुक्सु ममांगदा ता तादना लेरे मंगक मकोक मखोंग मखुद तत्तना तयालदो असिबा लानमीसिंग अदु नेट नेतना राजकुमारी लाइजगी मनाक्तमना फल्लगा चंगनई राजकुमारी लाइजदो तयाल उबदा हेना मपुकनिंग निंगसिदुना खोंजल हौना कबलई कहिगिनो नंगना आई लौबा थेंगला इदो हा कहिगिनोबा नंग आइगी तुंग इनरक्ते कहिगिनो आइगी थवाई आई हगतपकी नंग आइबु अमुक्ता हगतपियो इसे आइगी खुसेलामो थवाई तयालदो लाइजगी वाहै अमदि मतवदुदा नुंगसिबना लोइरे अमदि मागी फिपमदो उबदा ममित इचंगमा मखै ngangsilai तयालदो अदुबो फत्तबा लानमीसिंग अदुदि तयालगी फिपम मतवदो उबदा चंगमा ngamdre मरमदि तयालगी मिटमांगदा लानमी 5,000 मुक्स सिरगा तादुना लेरि मकोक मंगक तत्तना तयालदो लाइजबु चेतना कोलगा मकोकदा नुंगसिना चुपिरि अदुगा तयालगी फी अमना लाइजदा इंसिनबिरगा आई नोइना पागी लमन खोंगे नंग नुंगाइना येगो से नंगी लफोय अंगुर पुरकपनी सी चारगी येगो फत्तबा सिंगसे लोइना हातलुको नंगनको लोइना हातके ननिंग थुंगनगे तयालदो मागी थांगनी दो लानमी सिंगदा कोइना थांगतलगा खुत्तो हाइरगा नोइ लोइना दि हातलनि आइना अदुबो निंगथौगी लमन खुंबो ओइना हौदौना उची सलाक तमतमदना हातपगुमना हातकने आइना नोइ वाट हौबसि अनिसुबदा आइगे राजकुमारीगी हक्चांग सोपगिदमा यामना चैना फंगना ओटलगा हातकने आइना नोइ लिसिंग कयासे लानमी सिंगदो तयाल तमना लाउ लाउदना सेंसिनरई तयालना लानमी सिंगदो नापी हाइबदौना हाइदतलई मागी थांगपाक अनिदुना
खुदकता लानमी लिसिंग अहुमुक पटपट केलगा तुई लेमाइदा राजकुमारी लाइसेदो लफोइदो मकु तपना खोलगा तपना चारगा ममितु चफुमुक लाउना तयालगी कुमई अदु येलगा मासे कइनोमदि ओइरे ओ नंग आइने सिदा लई अदुम हुकदबनिगो मिकुप अमदा लानमी अरैबा मखै तयालना पुमतुम तुमना हातलबा मतु आइने कल्लिरा मोइने सोलिर खुदसे इपेन पेनदा होइबा लेबाग अमगी निंथौ अमा गाक्सेलिबा इबो राजकुमारी लाइसेदु तयालदा मुन्ने यिंगलगा ओ वामदि लेरि मागी हौसकी वासिनति तयालदो मसादो इपुम तैतैखै लाइसगे मनाता चंगलाई अहिगे राजकुमारी युमदा हलसिरा दुदे नंगनानो हा अहिरो मिनाइने नंग तयाना राजकुमारी लाइजेदो मागी सगोल ममांगदा हापगा कोनुंग तमना थौरगा चतख्री सोमदा तमुबिना नुमित लैदा हौजिकसु थेमबदा अरोनबा वा अमा खंगदोरकै तमुबिना नुमित लैदा नचा नुपादो कोनुंगी महारानीना लोना लान तंबा लोइरबा कोनुंग अमदी निंगथौगा राजकुमारीगा लोना ngakselhenba ningthougi minaini iche nacha nupana amuk lamphai chatlibedo thabak suba chatpa nati atopa lebaki ningthauna nekpagi chatlibani magi makuta yeknaba miyoi lising kaya tokhrabadi haujikna minai oine leibagi wani thabak tagi potharaga naha oina adum imabu senaraga leminarage haidana ichepu numit leido machabu hena uningna leiringai thongalda mi yamna langba makhola matai inawbadu yumlomda lauraga chensilai aduga mamage manakta khangtu turaga ima akhoi tayaldo rajkumari purgal aure aduga ningthausu lakhawi marani su yauri ima tayalgi mamadu ha hairamaga wan thakri tamubidu numit leido ising thaduna laknari thongalda ningthau thangjambana tayalda hai tabrei pagi tayal law changlo kokti nama maharani na लोन फजना सन्दरमेने हा वारी से खंगदकनगा हिखाइबना सिरेदा इ मयाम तिलिङैदा इनिंथौ खुबमसे नंगोंदा अमुक्ता थुना हापि होगे तयाना याम ngakna हा कइबो राजकुमारी लाइजेना मपागी मकोकता उपलिबा निंथौगी लुहुप अदो ताप लाउना लाउथोकलगा तयालदा दोक लाउना उपसिलगा अदोदा हाइनद्रसु से सिदा वादुम लोय हो ताबिरिब्रा मयाम ngasi lebak asigi ningthau ase aigi ipuroiba tayalda ningthau khubam hape ko mayamdu wa launa langnai khuba khunai tayalna oidi karam kanda nangni nupa oiriba राजकुमारी लाइजेदो कुंदो परिंग अमा पुथोरई अदुगा तयालदा से सिगी कुंदो परिंग से नंगोंदो हुक्लती नंग आइगी नुपा ओइरबा नत्रो लाइजना तयालदा कुंदो परिंगदो सतलाउना हुक्चिली मयामदो जगोई सादना फी लंखतना हराउ तयाम्बा फोंदोकनै महारानी ने निंथौदा नोकलगा ए सिदी नजानुपी ने थबकसे लोइना समजिनख्रेदना मोय मपा निंथौना सिल्लांगबदि हाइख्रबा नजानुपी सिसु मनिंगदा अचानबना मपा निंथौदा अदुदि बाजिया रोंबो सोलोरमिना युमदा हलसिरा गायखो कबो खरदि चाकिसि थौना फबा तयालगी वारी से लेबाक सरा हेक सल्लीदा असुमना तयालना तोंबगे लमन खुखुमदो याम चिंगलेमना येकनबदा खुमदुना निंथौ मपा मचागे थमोइबो खुदुम चंदुना राजकुमारी लाइजबो तयालगी ओइबता नत्तना निंथौ थांजंबगी निंथौ खुबम फावबा थांजंबना तयालदा सिनदुना ngasidi kana amata hinjin mangamdaba निंथौ लेबाक अमा ओइरे तयाल लेबाक तयालसो लाइजगा याम नुसिनना लेमिनरी मचानिपा अमा पोक्चरी अदुगा यामना नुंगाय याइफना लेबाकसो ngakसेली तयालना